DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. 12 minutos pasado alas 12. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Maray na aga mga tugang o maray na ito mga tugang o yapan mga bareta ngunyan na Lunes. Enot sa headlines kan mga bareta sa lado lokal. Kaso ng COVID-19 sa Legazpi City medyo nagbababa na. Konseyo kan Wasalbay dai nagkakaiguan ng regular sesyon. Presyo kan mga barakalon sa Catanduanes padagos ang pag-umento. Sa lado nasyonal, relief distribution dapat may koordinasyon sa mga LGU. 400,000 na learning modules naraot kan bagyo. DTI nagparumdom sa implementasyon kan price freeze. Sa ibang nasyon, edifisyo kan Kongreso sa Guatemala, sinulo kan mga nagprotesta. Sa lado ng Karawa, 3x3 team kan Pilipinas na sa ika-11 pesos na sa FIBA World Tour. Detalles kan Bareta Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Nescafe, kasangga ng bawat Pilipino. Nagbaba na ang kaso ng COVID-19 sa Legazpi City. Sinabi ng Alkalde Noel Rasal na poon kan Nobyembre 16 hasta 20, nasa 1.2 daily average case kada aldaw ang arestro kumpara sa Nobyembre 1 hasta 15 na nagrestro ng 1.3 daily average kan kaso ng COVID-19. Dalang kini, hinagad niya sa publiko na ipagpadagos ang pag-obserbar sa health protocol siring sa paggamit ng tama kan face mask o kaya face shield, physical distancing, perming magugas nin kamot asin iba pa. Sinabi niya na sa siring na kaining, pigdalauman na mas lalo pang mababa ang kaso kan COVID-19 sa syudad. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Nauuyam na ang ibang miyembro kan Sanggunian Bayan kan Wasalbay dalan tamatapos na magrapado ano minaging bagyong Rola sin Ulysses kan mga nakaaging simana dahil na lamang sinda nagkakaiguan ng regular na pagtiripon bantang kadakol na mga importanteng bagay ang dapat nindang matokar tanganay makagibo ni lakdang kung paano sinda makakatabang sa mga pamilyang naapektaran kan kalamidad. Sinabi ni Kagawad Leopoldo Zaragoza na 4 beses na daisinda nagkakaiguan ng pagtiripon dalan sa kawaran ng quorum. Sa Miyerkules, may regular session naman sinda, asin dai masabutan kung magkaiguanin quorum. Sinabi niya na plano nindang magdulok na sa Department of Interior ng local government mananangod sa siring na bagay. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Joy! Iwas germs, iwas sakit! Nag-aagrangay na ang mga konsumidores sa Catanduanes dalan sa kakulangan nin supply nin pagkakan asin presyo kini ngunyan na sa mga saudan maski pa may ipinapasunod na price freeze matapos sindang rapadon kano minaging bagyong Rolly asin Ulysses. Sinabi kan mga residentes na hali sa ibang banwaan pasinda asin madayo pa si Barak para mamakal kan sindang kinakaipon alagad ang problema tapalabaw na ang presyo kan mga produkto. Sa ibang lado, sinabi man kan Department of Agriculture na daininda mababasol ang mga paratsenda dalan na didefisilan man ang mga ini na makalaog ang supply palalaog sa isla. Plano kan DA na magpadara ng kadiwa program sa isla ngunya na simana o kaya booth na mapabakal nin baratong presyo nin mga barakalon siring sa gulayon asin sira. Yan ang primerong kaptang kan mga bareta.
An iba pa pagkatapos kani. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog. Sa loob kang 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaxan FR. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution! B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ini po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Breakfast na masustansya? O Gilbert, eto ang 10 pesos. Bumili ka ng chocolate cereals at ng gatas. Ha? Kakasya ba lahat yun sa 10 pesos? Oo naman! Bili ka ng Coco Crunch All-in-One. Ito'y chocolate cereals na may gatas na, masarap at nakakabusog pa. Aba, sulit nga ang Coco Crunch All-in-One ano? 10 pesos lang ang suggested retail price. Bili na tayo para sa kids natin. Doblehin mo na para din sa atin. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Harani na sa imo. Bayad mo, sigurado. Maawot kan APEC na mapagian ang pagbayad kan APEC bill sa Rapu-Rapu Asinbatan. SendPay. Magbayad sa mga minasunod na napiling tindahan na may kontrata sa APEC. Darahon lamang ang bill sa tindahan asin duwa na magbayad. Given Grace Store, Purok 2, Batan, Rapu-Rapu, Albay. Erson Store, Puro 4, Pat Mariano Street, Poblacion, Rapu-Rapu, Albay. Bayad sa APEC linemen. Ang mga APC linemen sa Rapu-Rapu, Asinbatan, otorisado kan APEC na magresibe kan bayad kan mga konsumidores. Tulos itataw ang resibo kan binayadan. Ricky Ebuenga, Hiner Echane, sa mga konsumidores na may mga arrears o atrasadong bayad kan mga nakalihis na bulan, pwedeng magbayad nin installment sa kaya nindong kantidad na daing multa. Alagad bayadan ng tamang kantidad. Kan current o presenteng konsumo, nganing dai maputulan kan serbisyo kan kuryente. Mapadali, pasil na ang pagbayad, dai mag-atraso. Hello, anak? Nay, sira ang tiyan ko. Kay? Tapos si tatay inuubo raw. Kay? Si ate naman masakit daw ang puson. Kay? Nay, ba't puro ka Kay? Kasi may Kay ako. Sa Generica Drugstore, may K ka sa Actima Generics. Dekalidad na gamot na abot kaya. Dahil may K ka sa maginhawang buhay. Ito ng gamot nyo. K! Sa Generica, may K ka! May K ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang supreme ang sarap, kaya supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap, all-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip.
Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Problema sa mabaong amoy ng basura? Nako, huwag magtiis. I-Zeolite na yan. Ang Zeolite powder ay may kakayang mag-absorb ng amoy. Walang amoy, walang langaw. Kaya iwas sakit, di ba? For more information about Zeolite powder, visit Zeolite Philippines Facebook page. Choose right. Use Zeolite. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Nanindugan si Vice Presidente Leni Robredo na dai siya mahagad nin tawad o sorry dalan sana sa mga tweets kan sa iyang mga aki. Magigarumduman na ipinahiling ni Presidential Spokesperson Holly Roque an screenshot kan tweets kan sa iyang mga aki na sinda Tricia asin Aika nagarong pigahanap si Presidente Rodrigo Duterte sa kakusugan kan pagrapado kan bagyong Ulysses. Idinepensa ni Robredo ang sa iyang mga aki asin tinawanin doon na daing sisteman sa inda an magpursigir na maglaog sa politika dahil parte na kan sa iyang buhay ang public service. Sinabi niyang dahil nagdalaom ang sa iyang mga aki sa iyang pangaran asin influensya. Nakakamtan ninda ang sendang kansa ng mga aki ang mga bagay na gusto dahil sa sendang esperso asin higos. Igaman sa din relief assistance drive ang sa iyang mga aki para sa rinapado kan bagyo kung sain saro niyang aki na si Julian ang nakatipon in 1 million pesos para tabangan ang sarong komunidad sa Pasacao, Camarines Sur. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Multi-5. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Tinawan doon ni Vice Presidente Leni Robredo ang importansya kan koordinasyon kan local government units para sa maray na relief distribution sa mga lugar na rinapado kan mga bagyo. Sigun sa iya, magkakatabang ang LGU coordination na makaabot ang tabang sa mga lugar na daipa na ayudahan. Inumaw kan Vice Presidente ang mga LGU na sa iyang nabisita dalang ta organisado asin iguang kompletong datos. Pero sa pagkakan, may nagkaparang LGU ang nangaipuan nin construction materials arog kan SIM, coco lumber, laminated sack asin iba pa na magagamit sa pagpapakaray kan mga nagabang harong. Sa ngunyan, padagos ang pagbulos nin tabang para sa mga narapado kan bagyo sa Office of the Vice President hali sa mga iba-ibang organisasyon as in private individual. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Downy. Bye-bye Bahayrus, kahit sa pambahay with Downy. Nangapudan ni Justisya ang pamilya kanagadan na rider sa nangyaring insidente sa pagpigigibong Skyway Extension sa Muntinlupa City. Sigun kay Marilo Pakilbot, agum kanagadan na rider na si Edison na kaipuan manimbag ang mga nasa likod kan ongoing project dalan sa pagkagadan kan sa iyang mister maski sinimbag na ang gastos kay ni day man kadaklan ang tama kan 4 anyos na aki. Pero digdi sinabi pa na iba pang mga biktima tawan sindanin ayuda asin da ipagparahaloyon pa. Enot kani siniguro man kan private contractor kan Skyway Project Extension na EEI Corporation na sindang tatabangan ang iba pang mga biktima. Magagaramduman kan Sabado, nagtagilid ang crane sa steel girder na pigigibong o sa pigigibong Skyway Extension Project kaya ini buminagsak asin nagresulta sa pagkagadan kan sarong rider 4 na iba pa na erido. Miyaras na na-inquest na ang operator kan nagtagilid na crane sa kasong reckless imprudence resulting in homicide, multiple injury asin damage to property.
Mientras tanto, pipaimbestigaranan ni Labor Secretary Bebot Bello ang sitwasyon kan mga obrero sa Skyway Extension Project. Inanaging pahayag ni Bello matapos magadaan ang sarong rider mantang irido ang apat na iba pa matapos na maugpaan kan steel girder sa Skyway Extension Project. Inanaging pahayag ni Bello matapos magadaan ang sarong rider mantang lugadan man ang apat na iba pa matapos na mabagsakan kan steel girder kan Skyway Extension Project. Sigun kay Bello, gusto kay ining maaraman kung nagsusunod sa Occupational Health and Safety Standard and EEI Corporation na pribadong kontraktor kanasambit na proyekto. Enot kanina nga ko ang EEI Corporation na sendang reviewon ang mga protocol para masiguro ang kaligtasan kan lambang saro. Arestado ang tulo ka tawo matapos kaning dukuton ang sarong empleyado kan Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Sigun ka sa Philippine National Police, ang sarong Vietnamese-Chinese na POGO worker na namidbida na si Von Cam Lam, iyo ang na-rescue ka na PNP Anti-Kidnapping Group sa Angeles City kanakaaging Aldao. Sinabi kan PNP na itinago kan mga suspitsyado ang biktima sa laog ni sarong residential unit sa Barangay Pampang. Dagdag pa kan pulisya na nagsayuma ang sospitsyado na ito ang sendang pangaran asin nag-aligar na kinuaman kan sendang mga employer ang sendang pasaporte. Sa ngunyan, dinarana ang mga sospitsyado sa Camp Crame para sa pagpadagos kan investigasyon. Mientras na hinagad man ni PNP Chief General Debold Senas ang sa mga pugo na tulos na report sa PNP ang kaso ng kidnapping sa sendang mga tauhan. Enot kani nagkaparang beses nang nakapagrestro nin kidnapping sa mga otoridad na may kinaraman sa operasyon kan Pugo kay Ribana ang kaso sa Parañaque kan Hulyo, sa Las Piñas kan Agosto asin Pampanga kan Pebrero. Bareta hali sa ibang nasyon. Sinubsuban kan mga nagprotestang namamanuan kan Guatemala ang Kongreso bilang parte kan sendang maiwasan na protesta kontra sa sendang presidente na si Alejandro Giammattei. Haros na tumpos ning kalayo ang edifisyo kan magsakyada ang mga daragit na aktivista asin sinubsuban mantang pigwawasiwas ang bandera kan sendang nasyon. Ipinapangapudan man kan mga nagpaprotesta ang pagdimitir sa pwesto ni Giammattei. Katakod kini nangapudan man ang mga demonstrador kay Giammattei na ibito ang inaprobaran na national budget dalan talalo sa nang malulubog sa utang ang gobyerno mantang haros wala ng fundo para sa healthcare, edukasyon asin justice system. Sa lado ng karawat nagsarig ang Riga kan Latvia kay Carles Lagmanes tanganing daogon ninda ang liman kan Serbia asin maging kampiyon sa FIBA 3x3 World Tour Doha Masters sa Qatar. Dinaog ninda ang Serbia sa skor na 21-20. Sa ibong nalado ang Manila Chokes to Go naging ika-11 na matapos sindang madaog sa group stages kay Ribana sa liman asin home squad Losale. Sa individual contest si Chris Staples kan Estados Unidos iyo ang kampiyon sa slam dunk contest. Breakthrough! Bagong steam up ang pigluwas ngunyan na invention kan mga eksperto sa siyensya asin teknolohiya sa kinaban. Bago na disenyo ikani pwedeng gamiton sa gabos na klase. Dakol na attachment asin map heads ang magagamit partikular na ang steam globes na nagtataon in cleaning power sa imong mga kamot. Igwaman nin selector para angay man sa iba-ibang klase nin salug asin pwedeng palitan ang map head nin steam brush, steam globes asin steam map. Istoryang naiiba! Ibang klaseng dugos o hani ang naprodusir kan mga pukyutan sa Great Britain. May mint flavor ang honey na sa indang ginibo. Sobrang panggalas kan na beekeeper na si Paul Snowden kung papaano nakakapagprodusir nin honey na may mint flavor ang sa iyang mga ataman. Sinubaybayan ni Snowden ang sa iyang mga pukyutan sa kung sa na-discover niya na nagduduman pala ang mga ini sa sugar rick plant na nag-recycle nin confectionery waste asin mga pigtatarapok na dulce o candy.
Nadiskubre ni Snowden na haros oral daw sa planta nagduduruman ang mga pukyutan asin pigsusurup an waste kan mga candy na may mint flavor. Sigun kay Snowden, masiram ang namit kan honey na may mint flavor asin posibleng dakol ang magkagusto kay ining. Dahil man sinabi sa report kung pwede ining ipabakal asin konsumuhon kan publiko ang honey na may mint flavor. Flashback! Nobyembre 23 kan 1898 kan maglansar nin Information Blitz ang sarong 10-member commission na pinapanginutan ni Felipe Agoncillo na may kamautan na ipaaram sa Western world ang kapasidad na magsadiri ng gobyerno ang mga Pilipino. Mantang nagrearman si General Emilio Aguinaldo ng diplomatic position sa ibang nasyon para ibusol ang recognition kan Philippine Independence Hearing man ipagpadagos ang propaganda activities para sa revolutionary government. Yan mga tugang detalles kay mga baretang unyan na pagkaudto. Sa pag-ara ni Mardela sa Newsbase, John Napoles Salado Technical. Ako po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kan sino pagantabay. Sa indong nadangog, ang mga dalakulang bareta, ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DCGB, Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Alas 12:34. Ang oras na iyan hatod sa Indokang. SM City Legazpi 3-day sale on November 27 to 29 plus 1 day on November 30. Get up to 70% off on great finds. Shop and get a chance to win 20,000 worth of shopping money. Enjoy amazing SM Advantage and Prestige card holder deals. See you at SM City Legazpi 3-day sale on November 27 to 29 plus 1 day on November 30. Sama-sama tayo ngayong Pasko at SM. An oras hatod sa Indokang Vicks Vaporub. Vicks Vaporub, ginhawa sa 6 na sintomas ng ubo at sipon. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. DSWD 5. DSWD 5. Serbisyo may kalinga at pagmamahal. Downy. Bye-bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Joy! Iwas germs. Iwas sakit. Babangon tayo, susulong tayo. Bawat araw na ito, may tapang na di susuko. Ano man ang iyong harapin, walang di kakayanin. Babangon tayo, susulong tayo. Buhay natin ay di biro, ang pag-angat isa puso. Dahil bawat bangon natin, nasa satin din ito. Babangon tayo, susulong tayo. Ano mang bait ang dinaranas mo, may ngiting sasalubong sa iyo. Babangon tayo, susulong tayo. Babangon tayo, susulong tayo. Babangon tayo. Bawat araw, di ka lang gigising. Babangon ka sa tulong ng Nescafe. Kasangga ng bawat Pilipino sa pagbangon at pagsulong. Babangon tayo, susulong tayo. Kitang mga Bicolano, madali makatindog. Maski anong problema ang mag-abot, uragon kita.
Sa iba-ibang helang, digdiman kita sa bulong na uragon. Rexidol Forte. Uragon na banat para makatindog sa bagat. Kulog kang payo, kulog kang hawak, asin kalintura. Kulog sana iyan. Uragon kita. Rexidol Forte. Uragon na banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Rexidol Forte, Uragon Banat sa apat. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Hour of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Hour of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala. Kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang social distancing? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat Condy Congressman Fernando Didi Cabredo na kami. Hiniho niyang produktibo, Diyos mabalo sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Takot ka ba dahil sa COVID-19? Nag-aalanganing lumabas at magtrabaho dahil sa posibleng panganib? Huwag mag-alala. Kapag makakasunod ka sa health protocol